Guys, pas ana siya guys oh. Yung mga kinumpra. Nara diha guys. Kumpra gikas market ba. Pasan uli na pos bukid. Kanin taga bukid guys. Sige lang giglakat guys. Paligon sa tuhod ba. Pagilain. Laban lang yun guys, matag adlaw. Taga bukid ka, daghan kay kang ipaglaban ay. Laban sa kainit. Ug uwan pod laban sa uwan. Hinguha ra gid ba? Ato. Bukid. Gua pohon.